Awe nos tin e oportunidat pa mira un di episodionan, òf ja, eigenlijk tres di episodionan di The Six. Seis dokumentario ku nos a kuminsá traha riba dje kasi 7 aña pasá. Ku ta un kulminashon awe, ku nos por laga Boneiru mira e promé tres dokumentarionan. Awe nos tin e honor di wak Boneiru, Saba ku Kòrsou. Tres isla hopi diferente. Obviamente Kòrsou ku Boneiru ta parse otro un tiki, pero ora bo wak Saba riba e pantaya, bo ta wak kon diferente e seis isla hulandes nan ta den Karibe. Nos ta hopi orguyoso di despues di asina hopi tempu trahando por presentá esaki na Boneiru awe. Nos ke duna danki tambe na Delfins i tur otro partners nan ku nos tin, Wereld Natuurfonds, Stinapa, etc. etc. Pa mi un dia hopi spesial, pasobra ta un kulminashon di un soño ku nos tin. Mi ke pidi tur hende tambe pa keda pendiente, pasobra na 2027 nos tin un pelíkula ku ta bai sali den cinemas na Hulanda i riba tur islanan. Dus keda pendiente, wow, un proyekto hopi mas grandi ku 16 dokumentarionan ku nos a presentá awe. Nos ta papiando di pelíkula, podcast, un database di informashon, programanan edukashonal pa muchanan i otro hendenan. Ke men keda pendiente, nos ta sumamente kontentu ku nos por presentá awe na Boneiru i nos ta na kaminda pa Aruba i otro tres islanan ariba pa sigui e presentashon di dokumentarionan ku nos a kaba di terminá. Ami ta un co-producer di e proyekto aki. Nos ta representá 360 Degrees of Innovation, un fundashon ku tin hopi aña kaba trahando ku e islanan di hulandes riba sostenibilidat. Awe esaki ta un mas di e proyektonan ku nos ta hasi. E serie aki, si, e parti ambiental, pero tambe pa ja, na Ekosistema. Si, na ingles bo ta bisa "bridge the gap". Nos ta sinti ku tin un deskonekshon entre e islanan ku otro, no ta papia ku otro sufisiente i tambe ku Hulanda. Nos e deskonekshon ei nos ke purba di trese islanan mas serka di otro dor di mustra e bunitesa i kon hopi hende ta trahando duru pa konservá naturalesa. Nos ta pensa ku naturalesa riba kada un isla ta super importante i dor di mustra esaki nos ke trese e islanan mas serka di otro, pero tambe e islanan ku Hulanda mas serka di otro. Gobièrnu di Hulanda ta un partner gigantesko pa e proyekto aki. Dos diferente ofisina di gobièrnu di Hulanda ta un di e proménan ku a kere den e proyekto i a sostené e proyekto tambe.